Mselxir fell-awen. Deg leqraya n tektabt ittusemman Mizan Lḥeqq, nḥeqqeq ɣer tura si ssebt ɣer ssebt, s wayen ittwaketben lakked ddeɛwat idumen si zik ɣer tura, belli ayen ittwaketben deg wawal Ṛebbi, la Bible, ur ittubeddel ara, ur ittubeṭṭel ara. Lektub ilan ɣer tura d wid ilan di lweqt Muḥemmed, yerna llan uqbel lweqt-is. D Lquran i inehhun inselmen ad amnen lektub-agi ittusemman tafat, i d-ittwehhin s Ṛebbi i lenbiya n zik. Yelzem-aɣ tura ad neḥfeḍ cwiya leɛlamat ilan deg la Bible, ur nettkel ara kan ɣef wayen i qqaren medden fell-as. Acḥal d abrid medden-agi d wid ur neɣri wara merra, la Lquran la la Bible. Ad neḥfeḍ diɣen iḍ-agi amek s wayen ittwaketben deg la Bible, isban iman-is d aweḥḥi Ṛebbi i bunadem ittqelliben tidet. Ayagi neḥfeḍ amek lektub-is bḍan deg sin, yeɛni Leɛqed Aqdim d Leɛqed Ajdid. U dayen bḍan Leɛqed Aqdim deg tlata, yeɛni Turat, Tektabin n Lenbiya d Zabur. Zik Leɛqed Aqdim ittwakteb s tɛebranit, Leɛqed Ajdid s tagrigit. Leɛqed Aqdim ilan gar ifassen n wudayen ar ass-agi, mazal-it s tɛebranit, lameɛna ittuterjem s timeslayin nniḍen diɣen. Imasiḥiyen qeblen lektub n Turat, Zabur d Lenbiya s ttriḥ n Sidna Ɛisa, i d-innan s yiman-is: "Ur ɣilet ara usiɣ-d ad beṭleɣ ccariɛa n lenbiya, usiɣ-d mačči i wakken ara ten-beṭleɣ, lameɛna ad ten-kemmleɣ." Turat isseḥfeḍ-aɣ amek Ṛebbi ixleq ddunit d wayen akk ilan deg-s. Ixleq argaz d tameṭṭut-is, yeɛni Sidna Adem d Ḥawa. Isseḥfeḍ-aɣ amek Sidna Adem ittwaɣleb s tiḥila n Cciṭan, deg wass-nni ikcem ddnub ɣer ddunit. Lijara n ddnub d lmut zdat Ṛebbi ilan d aḥeqqi, lameɛna imi yella d ṛṛaḥim diɣen, yewɛed-as i Adem d dderya-ines yiwen umsellek ara ilalen s tmeṭṭut. Izad ccum imiren ɣef wudem n lqaɛa, dɣa Ṛebbi yendem imi ixleq bunadem, iceggeɛ aḥemmal issengren kullec. Ḥaca d Sidna Nuḥ d warraw-is i imenɛen, imi ttaggaden Ṛebbi tebɛen-t. Si dderya n Nuḥ, iffeɣ-d lǧens ittun Ṛebbi diɣen. Illa kan yiwen gar-asen ilan d aḥeqqi, isem-is Sidna Ibṛahim, aḥbib Ṛebbi. D netta iqeblen sɣur Ṛebbi ccarika, yeɛni inna-yas seg dderya n mmi-s Isḥaq ad d-yas yiwen umsellek i wat ddunit. Gar sin warraw n Isḥaq d Yeɛqub ittwaxtaren, Ṛebbi isemma-yas Isṛayil. Lquran iḥeqqeq belli seg dderya n Yeɛqub i d-iffɣen lenbiya ikacfen lebɣi Ṛebbi i bunadem s tamusni seg yiwsawen. D nutni i iketben di tektabt-agi i sen-d-iwehhi Ṛebbi. Lektub-agi diɣen cehden ɣef tisin n Lmasiḥ ara d-yasen. Bani Isṛayil sɛeddan aṭas n leɛtab uqbel i heggan ad xedmen lebɣi Ṛebbi. Iferq-iten ɣef leǧnas i sen-d-izzin ad uɣalen fell-as d lǧens-is. Leǧnas nniḍen gar yufan iman-nsen llan d lkufar. Dɣa Ṛebbi ur yebɣi ara ad tames tafat n tidet s ṭṭlam n wid ur numin ara s Ṛebbi lwaḥid, imi medden-agi ɛebden lmeṣnuɛat. Lektub nniḍen deg Leɛqed Aqdim sfehmen-aɣ ayen iɛetben lǧens n Bani Isṛayil akken i ten-iṛebba Sidi Ṛebbi-nsen. Acḥal d abrid dɛan deg ubrid n lḥeqq. Lameɛna mkul tikkelt ara nedmen, Ṛebbi yeɛfa-yasen, isellek-iten seg ufus iɛdawen-nsen. Lameɛna imi ugin lǧens n Bani Isṛayil ad qeblen Lmasiḥ i sen-iwɛed Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa, nnbi Ɛezra ikucef ɣef lɛaquba ara yeɣlin fell-asen. Iḍra-yasen akken i d-inna. Bit Lmuqeddes d lǧameɛ ttusengren s ufus n Ṛuman n zik. Deg wass-nni Bani Isṛayil wezzɛen ɣef wudem n lqaɛa, ur sɛan ara tmurt iman-nsen. Ayagi d lɛaquba n Ṛebbi fell-asen imi ugin ad qeblen Lmasiḥ i sen-iwɛed Ṛebbi. Ɣef tlata ssebbat i yeḥkem Ṛebbi ɣef lǧens-is, yumer-asen i lenbiya n zik ad ketben ayen yesɛeddan i wakken ula d nekkni ɣer ass-agi ad neḥfeḍ sɣur-sen. Ataya tlata ssebbat-agi. Amezwaru, Ṛebbi yebɣa ad ten-yessefhem, ad aɣ-yessefhem diɣen, akken ul n bunadem d amcum nezzeh, d amnafeq. Ulamma si zik Ṛebbi iburek-it, ifka-yas i bunadem ayen yeḥwaǧ i lxir-is, ittu Ṛebbi, acḥal d abrid itbeɛ abrid-is. Ṛebbi yebɣa ad issefhem i Bani Isṛayil, i nekkni diɣen, amek s lɛatab ay sɛeddan, belli lḥurya seg ddnub ur yettwaf ara deg tmusni n ccariɛa n Ṛebbi kan. Lehna n wul ur yettwaf ara deg ddin, yeɛni deg leɛwayed, Remḍan, taẓallit, ṣṣadaqa. Bunadem ur nufi wara lehna d ttesriḥ yir ṭṭbiɛa-s di leḥwayeǧ-agi, ad iqleb wanda nniḍen arma yufa lḥurya d lehna n wul ɣef yettqellib. Akken kan ara yeɛqel belli s iman-is ur izmir ara, isefk-as afus iǧehden ara t-iselken. Imiren ad imekti lweɛd n Ṛebbi ɣef umsellek ara d-yasen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad t-iqbel. Ṛebbi yumer-asen i lenbiya ad ssersen di lektub ayen yeḍran i lǧens n Bani Isṛayil, iwakken medden akk, ama d lmumnin, ama d lkuffar, ad ɛeqlen belli illa d Ṛebbi lḥeqq, iḥemmlen lḥeqq, lameɛna belli illa diɣen d Ṛebbi ṛṛeḥma, imi d-iceggeɛ amsellek. At leǧnas imiren ad ttaxren s leɛbada lmeṣnuɛat ɣer Ṛebbi lwaḥid, ad qeblen ɣur-s tafat n leslak ara d-yawi umsellek n ddunit i sen-iwɛed. Amsellek-agi ad ilal seg uxxam n Dawed di temdint n Bitleḥem. Leɛqed aqdim, si lebda ɣer lefkak, iseḥfeḍ-aɣ belli Ṛebbi d yiwen. Ddeɛwa-agi d lsas ɣef i yebnan mkul ddin n ṣṣeḥ. Akken i d-iḥeqqeq Sidna Ɛisa yiwet tikkelt mi d-yenna: "Sidi Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi lwaḥid." Lameɛna iwakken ara tenfeɛ ddeɛwa-agi bunadem, yeɛni lsas-agi n ddin belli Ṛebbi d yiwen, isefk-as i Ṛebbi ad ikacef iman-is i lxuluq-ines. Akkagni kan i yezmer bunadem ad yessen lxelq-ines, ad yeɛqel lmaḥiba-s. Ur ikfi ara kan ad namen Ṛebbi d yiwen. Lameɛna, laman-agi ur izmir ara ad aɣ-isellek seg yir ddunit d tazmert n Cciṭan. Ataya lmital yettwaketben deg Inǧil, yeɛni, tumneḍ yiwen Ṛebbi i yella? Ɣur-k lḥeqq. Ula d lejnun umnen-t, ttergigin deg-s. Iwakken ara fehmen at ddunit amek illa Ṛebbi, iwakken ara fehmen lmaḥiba-s, iceggeɛ-asen awal-is Sidna Ɛisa. D netta i icehden cchada-agi. Tagi ay d tudert n dayem, ad k-issnen keččini ilan d Ṛebbi lwaḥid n ṣṣeḥ, la akked win i d-tceggɛeḍ, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ. Aṭas udayen ugin ad qeblen Lmasiḥ i sen-ittuceggɛen, alaxaṭer d at ddunit i llan, ttqelliben kan ccɣel n ddunit. Nutni ur bɣan ara lḥurya seg ddnub, lameɛna lḥurya seg wid iḥekmen fell-asen. Ur cedhan ara lehna Ṛebbi deg wulawen-nsen, lameɛna ttqelliben ad uɣalen wid iḥekmen, wid yettwassnen deg ddunit. Lektub udayen sfehmen-asen amek umsellek-nsen ad d-yas mebla lḥerma d tazmert n ddunit, ad yunez, ṣṣut-is ur yettwessel ara deg uzniq, ad d-yas ad iseḥlu wid iwumi yerreẓ wul, ad iserreḥ wid icekklen s tazmert n Cciṭan. Udayen-nni, imi bɣan ddunit, ur bɣan ara awal Ṛebbi, daymi ugin Sidna Ɛisa. Llan kra deg-sen i t-iqeblen uqbel i yettuṣelleb. Wiyiḍ qeblen-t deffir ḥaggu-ines seg lmegtin. D wigi i yuɣalen d ṛṛusul, ixebbren lexbar lɛali n leslak i leǧnas nniḍen. Music. Leɛqed ajdid ittwakteb s ufus n ṛṛusul d ṭṭulba-nsen. S uwaḥi i sen-iweɛɛed Lmasiḥ uqbel ittwarfeɛ. Yenna-yasen: "Amṣebber, yeɛni Ṛuḥ Lqudus-nni ara d-iceggeɛ Baba s yisem-iw, d netta ara wen-isseḥfḍen mkulci, ad awen-ismekti ayen i awen-nniɣ." Inǧil isseḥfeḍ-aɣ leɛlamat i ihegga, i yexdem Sidna Ɛisa, akked wayen i yesseḥfeḍ mi yella deg ddunit. Amek deg-s ttukemmlen aṭas lektub n lenbiya. Deg lektub-agi ttukacef abrid n leslak, amek Lmasiḥ ifka tudert-is d lefdi i wat ddunit, amek ass wis tlata yeḥya-d seg lmegtin, amek deg 40 yum deffir ḥaggu-ines issehder-d iman-is i waṭas iberdan i ṭṭulba-s, yumer-asen ad ruḥen ar tmura merra n ddunit, ad sḥefḍen i medden lexbar lɛali n leslak. Yewɛed-asen Ṛuḥ Lqudus iwakken ara sɛun tazmert seg yiwsawen, ad ilin d inigan-is arma d ixef n ddunit. Imiren Sidna Ɛisa ittwarfeɛ ɣer igenni zdat wallen-nsen, yeɛni zdat ṭṭulba-s. Iǧǧa-yasen lweɛd n tisin-is. Ṭṭulba n Sidna Ɛisa Ketben aṭas ɣef lxedma-s akked wayen i yesseḥfeḍ mi mazal-it deg ddunit. Imi yettwarfeɛ amezwaru, ruḥen sseḥfḍen lexbar lɛali n ddula n Ṛebbi s uqemmuc kan. Imiren Maṭa, Marqus, Luqa d Yeḥya uɣalen ketben lexbar-nni ay sseḥfḍen, yeɛni Inǧil n wass-agi. Gar ṛebɛa irgazen-nni i iketben lexbar Inǧil, sin deg-sen llan d ṛṛusul, yeɛni Maṭa d Yeḥya. Taktabt n Ccɣel n Ṛṛusul iḥekku ɣef uḍher n Ṛṛuḥ Lqudus, sebɛa ayyam deffir ulwi n Lmasiḥ. Amek i yebda ubeccer n Inǧil gar tmura n ddunit? Llan aṭas tibratin yettwaketben s ufus n Ṛṛusul i lejwameɛ n lmumnin icehden ɣef leslak s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isḥefḍen i lmumnin ad ddun tikli i yuklalen asiwel-nsen iqedsen, iwakken ara ɛejben i Ṛebbi. Taktabt taneggarut di Lɛeqd Ajdid isem-is Aweḥḥi n Yeḥya. Isfehhem-aɣ amek deg wussan ineggura Cciṭan ad ixdem lmeǧhud-is, ad iswexxer medden ɣef ubrid n leslak deg Lmasiḥ. Ad d-yas win ara yesɛerqen medden, armi ḥesben d Lmasiḥ i yella. Imasiḥiyen ara idumen di laman-nsen, ad sɛeddin leɛtab d ujerreb, ad ffɣen d lɣalbin, iṣfan, am ddheb isɛeddan times. Imiren Lmasiḥ ad iṣubb seg igenni, ad ten-yawi yid-s ɣer lǧennet. S wayagi akk nefhem amek mǧuzan lɛeqd aqdim d lɛeqd ajdid, ad sfehmen i bunadem anekcum n ddnub ɣer ddunit, lakk d leslak n Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ ilan d izimer n Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit. Ṛebbi iceggeɛ lenbiya d ṛṛusul mačči iwakken ara ḥekmen, lameɛna iwakken ara nehhun, ara sḥefḍen i wat ddunit ayen i sen-yuha Ṛebbi. Mačči fell-asen ara yettkel bunadem i leslak, ḥaca ɣef Ṛebbi lwaḥid iman-is. D netta i d-iceggɛen ṣṣifa-s ɣer ddunit, iwakken ara aɣ-issefhem lmaḥiba-s d ṛṛeḥma-s ɣur-neɣ, ulama ur t-nuklal ara. Ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad nḥebbir ɣef lfaḍilat n Ṛebbi, akken i aɣ-sseḥfḍen lektub.